1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ «Правда» хаҫатӑн номерне кашниех вулама пултарӗ. Ятарлӑ акцие Ҫамрӑк гварди хастарӗсем Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 73 ҫулне халалласа йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, 1945 ҫулта тухнӑ «Правда» хаҫатра мӗн ҫырнине тупса вулама пӗрре те йывӑр мар. Тӗнче уҫлӑхӗнче паян хаҫатӑн сӑн ӳкерчӗкӗсем туллиех. Анчах та ветерансемпе тата компьютерпа усӑ курман ытти ҫынсен аса илмелли ҫеҫ юлать. Ҫавӑнпа та Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Ҫамрӑк гварди хастарӗсем «Правда» хаҫат копине пичетлеме шут тытнӑ. Интересно те шутларӑмӑр акци. Ҫавӑнпа эпир поддержка парас тесе шутларӑмӑр ҫак акцине. Ман хамӑн та аслӑ асатте вӑрҫӑра пулнӑ. Асаттен аслӑ тетӗшӗ вӑрҫӑра пулнӑ. Шел пулсан та вӗсем унтах юлнӑ. Ҫак хаҫатра ма аслӑ юлчӗ фотосем, вӑл ҫулхисем, мӗнле ҫынсем савӑннине, мӗн чухлӗ кӗтнине ҫырса пани сразу куҫа курӑнать. Акцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывсенче пурӑнакансем те хапӑл тусах хутшӑннӑ. Шупашкарта «Правда» хаҫата 3000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗн уявӗнче ӑна кӑмӑл пуррисене пурне те валеҫсе парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.